Hay bastantes evidencias que con los descuentos de residentes, es cierto que muchas compañías aéreas han incrementado sus precios de billete. No ha pasado así, es un ejemplo muy claro. Nosotros en los interislas tenemos las declaraciones de servicio público con tarifa máxima. Ahí no ha habido aumento de precio de billetes. En los de las islas con la península sí lo ha habido. Por tanto, estamos estudiando propuestas para tarifas máximas, para precios máximos, y en eso será una de las cuestiones que vamos a debatir durante estos días.